Rimchakso sakantikon angni gitalgipa video-na. Da·aloba anga na·simangna dingtangmancha skiani video-ko ra·baha, ia na·simangna interesting video ong·nasienga. Uni gimin na·simang video-ko bon·aona kingking skip ka·gija niangaibo, unode na·simang talent ma·sina gita man·gen. Da·alo angni na·simangna skina ra·baenggipa video-de indake ong·enga. Maikai na·simang an·tangtangni bilsirangko calculate ka·genmo. Bang·bata manderangan bilsirangkode changamo, badita bilsio atchia aro badita bilsi ong·aha ukode changa. Bang·a manderangan ukode changa, indiba jarangko badita da·o badita bilsini badita ja ong·engaha aro salkoba changjamo. Ja aro salko, salara badita ong·engaha ukoba changjamo. Da·ora indita bilsini ba indita bilsini indita ja, indita sal ine ma·sija. Uni giminsa anga na·simangna ia video-o detail-e mesok ba skiani video-ko ra·baha, na·simang jedakode na·simangba calculate ka·na changgenmo. Agangimin gita na·simang bilsikode changa, indiba ja aro salko na·simang calculate ka·na changja. Badita ong·aha na·simang ma·sija. Uni gimin anga na·simangna detail-e mesokanggen, uni gimin na·simang name video-ko niangaibo, jedakode na·simang namen ma·sina gita man·gen. Video-ko namnikgenchim ong·ode subscribe ka·atbo, like ka·atbo, jedakode gital video upload ka·on na·simang ta·rake notification-rangko man·sona gita. An·ching mai dake calculate ka·na nanga, an·ching name dake nie aro ma·sie ra·angna, hai an·ching skiani video-ko niangna. Skanggipa an·ching maiko dakchengna nanggen, skanggipa an·chingde ge·sa application ba apps-ko install ka·e ra·chengna nanggen. Ua apps-tara maiachim na·simangna anga mesokanggen. Da·ode ua apps-tara Age Calculator. Iako na·simangde Play Store-ona re·angemingba install ka·e ra·chengna nanggenmo. Skanggipa na·simangde iako install ka·e ra·chengna nanggen. Uni ja·manose age-ko calculate ka·na man·genmo. Na·simangni bilsi, ja aro salko iano calculate ka·na gita man·gen. Iako na·simang mai dakna nanggen, iako na·simang ia Play Store-o nikengamo, Play Store nikenga, anga data on ka·atna. Da·ode anga data on ka·atengjok. Iako an·ching ia Play Store-o install ka·e ra·na nanggen iano. Iano. Indake. Mo. Play Store-ko open ka·atenga. Chingo da·ode mikka wainmingba net-rang namjaenga. Jio-rangde man·srangjaenga. Da·o Airtel-ba name man·ja. Uni gimin net-rangde slow ong·kalaigenmo. Play Store-ko open ka·aton indake page open ong·gen. Unikode na·simang mai dakna nanggen. Skanggipa iano an·chingde search ka·na nanggen. Mai dake search ka·na, iano anga click ka·atna. Iano na·simang age calculator inemingba search ka·boma. Age calculator. Ia nikenga. Age calculator by date of birth. Ia nikenga na·sima, iano click ka·ataina. Da·ode anga iano click ka·atjokmo. Da·ode anga iano click ka·atjok. Da·ode ma dakna nanggen, da·ode iako na·simangde install ka·na nanggenok. Ia nikenga. Age calculator, date counter. Iako na·simangde click ka·na nanggenokmo. Iako click ka·bo. Iako na·simang install ka·kujok ong·odemo. Da·ode iako indake click ka·atbot. Angade already install ka·manaha, uni gimin iano open-sa nakataihamo. Iano open nakataijok, na·simangde install nakatgenmo. Ia indake install nakatgen, angade open nakataijok. Uni gimin na·simang jemangan na·simang age calculate ka·na sikenga, ba mainigipa gimin ka·na sikenga ong·ode na·simangde ia age calculator-ko na·simangde install ka·e ra·bo. Ian name nama, sakantian iachi name dake an·chingni age-rangko, an·chingni bilsirangko, ja aro sal tarikrangko an·chingde ma·sina gita man·gen. Da·ode angade mai dakna nanggen, da·ode angade open daknasa nangagenok iano mo. Iano open daknasa nangagenok. Nikode indake open dakatkenokmo, open ka·kenok. Nikode indake page open ong·kenok. Da·ode nibo age calculator na·simang nikenga. Iano na·simangni date of birth na·simangni atchiani bilsiko gapatna nanggenmo. Iano DD seenga na·simang, iano D-ko sebomo. Salko sebo, mai salo barita tarik atchiamo. Barita tariko atchia iano sebon. Ianode month. Month-ko ba jako sebo ianode year. Ia YY nikengamo. Year-ko sebo. Bilsiko. Mai bilsio atchia uko na·simangde iano click ka·na nanggen. Unikode an·chingara mai dake ianora type ka·gen an·ching iakoba name dake ma·sie ra·angna. Iano type ka·mana ong·ode na·simangde mai dakna nanggen. Ia calculate age inggipa nikenga. Iano click ka·na nanggen. Iano click ka·bo unode na·simangde, na·simangni bilsirangko name dake ma·sina man·gen. Da·oara angara indita bilsio atchia da·oara barita bilsi ong·engaha, barita ja ong·engaha, ia da·o an·ching ma·sienga, da·ode June jamo, ia June jaora angara barita bilsi ong·engaha, barita ja aro barita sal ong·engahamo. Adita sal ong·engaha ukoba na·simang ma·sigen. Da·ode an·chingde ia nikenga calendar dakgipako nikengamo. Iano click ka·na nanggen. Ia calendar-o click ka·bo. Iano click ka·atna. Da·ode indake page open ong·gen. Unikode na·simangde skanggipa bilsiko sandibomo. Skanggipa bilsiko sandibo. Bilsiko sandibo, na·ara badita bilsio atchia uko sandina nanggen. Anga iako ka·atna 2018 mo, 2018 bilsi, jade beta January. Ia January tarikde baita, January-ni baitao atchia 30, ia 30. Da·ode ia indake na·simangde sandina nanggenmo, indake saldoamo salonamo dakaibo. Na·simang badita salo atchia, iade jako na·simangde ianiko nina man·gen, ia January. Da·ode na·simangde mai dakna nanggenok, iarangko indake tik ka·manahode, iano na·simangde OK dakna nanggen, iano OK dakatna anga. Da·ode ia nakatjokmo, ia nakatjok, unikode mai dakna nanggen, ia 2024 mo, da·alde 20 tarikmo, 20. Da·alde 20 tarik, ja 6, 2024 nikenga. Ianona kingking, da·alona kingking 2020 ja 6, 20 ja 6, 2024. Ianonara badita bilsi ong·eaha na·simang ma·sina gita man·gen. Da·ode iano click ka·atna. Aro iakoba tik ka·na man·gen na·simang iano click ka·bo. Iano click ka·na man·genmo iano. Unigimin iade automatic ong·kate dongaigen. Unigimin iade. Da·alde anga iako 20 tarikko tariengamo. Unigimin iade ong·kate dongaigen. Unigimin iakosa tik ka·na nanggen. Iano nakatgipa tarikkona nang·ni bilsiara, nang·ni salara aro nang·ni jaara badita ong·aha uko ma·sigen. Da·ode age calculate ka·atna iano. Iano click ka·ataenajok. Da·ode nibo na·a nikengamo. Ia angni calculate ka·gipara bilsi 6 ong·engaha. Jaara beta ja ong·sikengaha, ja 4, bilsi 6 ja 4. Aro salara badita ong·sikengaha, 23. 23. Bilsi 6 ja 4 sal 23 ong·engjok. Ia 20 ja 6 2024. Ionade. Uni gimin ian indake na·simangba calculate ka·na man·aigen. Ian namen namamo. Ian namen nama, uni gimin na·simangba indake calculate ka·na gita man·gen, sakantian changaigen, ian neng·ragipa ong·amo, easy method ong·a, uni gimin na·simang sakantian changaigen, iakode neng·raa, jemangan ma·sikuja uarangnasa anga skiani videoko ra·baha, changgiparangno dong·ja na·simang, jemangan changaha uamang negative ong·e chanchipanabe, anga sakantinan jemangan changkujaenga iarangko dakna ma·mangbomo. Uni giminsa anga ia videoko ra·baha. Da·alni videode iarangsan, na·simang angni videoko chakchike niahanina nisoenggipa sakantikon mitela, changgipin video na·simang dingtang dingtang skiani videorangko ia channelo nikangna gita man·angkugen.